Ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ŋi̱i̱c kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan derɛ follower derɛ kɛ jek kɛ jɛ kiɛ deri follower ŋuan deri kɛ jek kɛ jɛ. Ɛ kɛn kɔn nhiam go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi jadid gua̱a̱th ɛmɛ kɛn Nuer Online Tech go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n deri channel deri jɛ support deri subscribe. Nɛmɛ bɛ la video mi cɛk cɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan derɛ subscriber derɛ kɛ jek kɛ jɛ, kiɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan derɛ follower derɛ kɛ jek kɛ jɛ kɛ Facebook. Ɛ mɛn nhiam mɛn go̱o̱rɛ bi ŋa̱c gua̱a̱th ɛmɛ dee nɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn tämɛ ta̱a̱ kɛ 6000 followers kä ji̱n ti kɛ follower da̱ŋ di. Ɛnɔnɔ go̱o̱rɛ jɛn ɔ bi ŋa̱c ɛn ɔ follower iku duɔ̱ɔ̱p dan bikɛ jek kɛ jɛ. Ala page ɛmɛ cɛn ɛ post thi̱n ciaŋ ɛlɔ̱ŋ, kɛ kui̱c ɛmɔ jɛn tëëkɛ follower cop kɛ 6000 kɛ jɛ mɔni. Cɛn ɛ post thi̱n, cäŋ dee kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ bɛ nyuɔ̱th yɛ. Cäŋ ci kɔn piny, mini nyuɔ̱th yɛ gua̱a̱th kɛ bia kulɛ tëë ŋäc mi ro̱ŋ. Mi ci kɔn thi̱n dee nɛn nɛmɛ jɛn dan cɛ post, nɛmɛni ɛ pan kä jɛ. Ɛnɔnɔ ti diaal a ti nɛmɛ kua post ni kɛ jɛn pan kä jɛ nɛmɛ bä. Thilɛ video ni ŋuani lath a thi̱n kä nɛmɛ lanɛ share ŋuani kɛ jɛ. Mi nyuɔth ɣöö di, cɛn dee tekɛ follower ti ŋuan unless ɛnɔ cɛ ŋu lɛl cɛ ruli cɛ kɛ follow. Ɛnɔnɔ kɛ bi kul tekɛ follower ti ŋuan tëë mi go̱o̱r nɔ bi la̱t gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ min nhiam go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi video ti ŋuan ɛnɔ bi kɛ upload kiɛ bi thur ŋuan bi kɛ upload ni ciaŋ. Go̱o̱r ɛn ɣöö deri upload kɛ wäl kiɛ wäl tëë wi̱c kɛ cäŋ kɛl kɛ ɣöö ba kula jekɛ. Ɛ go̱o̱r jɛn ɣöö nɔmɔ deri lɛl. Mi ji̱ ram mi nhɔk ɣöö dɔ̱ŋ bi tekɛ follower ti ŋuan, go̱o̱r nɔ ji̱n bi more information ce̱tkɛ thurɛ dee thur deri kɛ upload kiɛ deri video deri kɛ upload. Nɛmɛ bɛ ji̱ luäk, but min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ deri remember kä ti diaal bia lɛ ri ti. Go̱o̱r nɔ ji̱n bi video mi cɛk cɛk mi tekɛ 15 second, mi tekɛ 10 second, kiɛ tekɛ 20 second bi jal di. Ɛnɔ ɛn video mɔni bi ji̱ nöŋ follower ti ŋuan. La̱rä ji̱ thuɔ̱k ɛn tɛmɛ mi wi̱i̱ lɛl nɔnɔ, ci juɔk ciɛ bi naŋ, ci follower ti ŋuan cikɛ lät, cikɛ jek. Bi tekɛ follower ti ŋuan, go̱o̱r nɔ nɛmɛ bi la lät. Ɛnɔ, ɛn ban nyɔw jɛ kä report dɔ̱diɛn.